Mau ngapain? Manggil anak gua. Manggil siapa? Do, rumah gua mati lampu, Do. Alah iya itu. Ih, vouchernya habis kali. Masih rumah kentut deh. Lagi tidur kali. Tidur kali si Rintik, kentutnya gede sih. Nak. Ini mau ngapain? Manggil anak gua, Do, si Rintik. Oh, mau diajak berunding? Iya. Ya orang lagi mau main sih, biarin. Iya, bukan mau main, Do, dia belanja, dia bakal TV. TV gua kan udah semut doang. Belanja buat TV? Iya, sesobok dah. Ih, buat TV mah bukan sesobok. Apa yang, Do? Tombong. Ini. Udah pulang tuh belum? What? Belum. Wah, duit melulu. Ke rumah si Sri kali nak nih. Tet! What? Waduh, bener ini. What, jauh. Tet! What? Waduh, mendem kali nak nih. Kemana nih anak? Hei! Oh, babi Kamal liwat. Mirip emang. Seperti kayak babi kurang itu, nah. Emang di Kamal ada babi? Ada dulu mah, Bro. Tet! Di, mana itu, nak? Tet! Tet! Wah, tuh, waduh. Nenek-nenek keterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya selamat datang. Siapa ya? Nama saya si Rintik. Siapa? Anak emak. Siapa sih? Nenek-nenek budak kali ya. Anak emak. Rontok. Si Rintik, Mak. Rintik ya? Iya. Lu dari mana? Saya dari pulang kamari Kamal dari pasar habis belanja. Belanja apa? Belanja sayur. Ih, ma tadi habis belanja sayuran juga. Lah? Iya, ma beli sayur. Terus? Bayam, cesim, kangkung. Tapi ma nggak beli kol. Apa? Kol. Mulut mah lucu. Saya mah, aduh ma di pasar rame banget. Ada yang sepi sama kuburan. Iya. Nih, ngomong-ngomong turunin berat. Ini, mari aku turunin. Saya mah nyariin emak kemana-mana kagak ada. Ih, nyariin emak mah gampang nih. Di mana? Pangkalan beca. Turunin emak. Masa orang kentut disko? Tadi sih kayak mobil kependem. Bingung gue punya emak. Bingung kenapa? Saya mau pikirin emak badan saya apa kurus begini. Ih, udah kayak ikan buntek kurus. Emang kalau ikan buntek bagaimana, Mak? Asal saya jatuh ke tempat kering melembung ini dia nih. Enakan jadi ikan buntek, Mbak, pura-pura kontol. Udah. Allah, kontol kuda, kontol kuda. Jorok nenek-nenek. Nggak boleh, Mak. Kalau main di sini dekat rumah si Ser. Bapak Haji Domil. Ah. Ngomong sembarangan aja. Nggak boleh ngomong jorok begitu. Nggak boleh, Mak. Emang. Kuda emang ada apanya? Ada kontolnya. Yeah. Ya, ini terus kau gampar gua. Ini nenek-nenek dasar kan mati kagak mau siap. Mati kayak orang mah, Mak. Kalau mati selawatannya banyak. Apaan lo? Emak. Gua disuruh mati. Emak, mati kek. Kalau mati selawatannya banyak. Ntar kita beliin motor yang pantatnya gede. Oh, motor Marjuki. Bukan. Oh, motor PCX. Bukan. Motor apa? Yang setangnya gede. Oh, motor HM. Hah? MX. Iya, bisa. HM, HM, HM. Pipi udah kontol kuda. Mak, malu kagak boleh ngomong. Ya. Badan mak, waduh enteng amat. Emang makannya apa mak? Gua makannya karupuk. Makan apa? Karupuk. Cuma uduk. Aduh, mak. Kata Bapak Hajat Tik itu malu iya kok kakinya kanan semua. Emang gua burung bango begini aja. Pipi udah pada kempot, gigi udah kayak patat bebek. Udah lama. Emang gua pikirin. Gua mah kesel lah. Mama cari kita laki dah apa, Mak? Emang laki lu kemana? Mati. Gua mau gua gonceng. Kan mama emak saya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. tamu. Ih, Mak. Bilangin janda janda lakinya mati. Ini Mamang ya? Iya. Ih, itu anak itu. Iya, Bang. Ih, anak Mamang itu kayak salak. Kayak salah. Kayak binatang kecoa. Iya, palanya kecil. Tapi iya kecoa udah kayak begini. Mak, Eh, atau orang mama tadi mampir ke rumah pergi main di kamal, Ma. ya gua takut nggak ada di rumah lu. Atau kapan saya tinggal di Dadap, Ma, di Oh. situ. Tidak, gua nggak tahu takut nggak ada di rumah. Saya mau udah harap-harapan ntar tanggal 21 di hari Sabtu Lenong main di Kamal, Ma Amang Iya. nih, saudara. Saya mau bini saya udah suruh ke lelang belanja ikan. Iya. Oh iya. Banyak kerang hijau sini, Mak. Iya. Nah, terus Belanja ikan bandeng, Mak, bini saya. Ntar pulangnya gua mampir dah. Gurih itu ikan bandeng. Ah, tuh iya, Mak. Nah, Saya mau udah nyiap-nyiapin buat emak namanya saudara jauh-jauh dari Tanjung Pasir. Dari Tanjung Pasir. Iya. Iya. Enak mah bandeng mama. Enak ya. Iya. Iya, cuman tadi mak itu saya ninggalin mamanya udah kelewat habis sama anak saya mak isinya mama. Oh, habis. Iya, cuman bini saya no ninggalin tadi Ninggalin apa? Ninggalin. tainya. Dia enak cuma tanya Pepe. Waduh, dipepes. Pakai kemangi. Iya. Serai, kemangi, Kunyit. salam. Waduh. Enak ya. Mak doyan mak. Ya ntar gua mampir ke rumah lu dah. Iya mak saya bini saya no mak buat ninggalin mak no lagi mepes tainya. Enak tuh. Gurih. Mantep. Mantep bener. Ntar mampir di rumah. Bini saya lagi mepes tainya. Hah? Gurih itu. Ini ulah. Mak suruh mampir. Iya. Bini saya lagi mepes tainya. Ini Gurih itu gurih. Ini nyangket tolol di gigi tolol. Mending kayak gini kalau kayak gini, hei, nggak habis. Mak nggak mau mak. Mung lah, Ih orang bini saya lagi mepes tainya enak mak. Makan mulu. Nah, mendingan mak tai kiper mau nggak tai kiper? Enak kayak kiper mah. Oh, iya dipindang ya. Kalau nggak mau mak pepes tai bini saya, mak mau anak kembung saya pepes. Nah, kalau anak kembung saya mau, mak. Anak kembung. Iya. Itu dok, anak kembung yang mana dok? Ikan apa? Waduh, anak kembung mama dipepes. Waduh, bener. Ikan, Iya, ikan, iya. ikan kembung. Yang udah 3 hari, Ma. Ini gimana kecemplung kali? Ini. Assalamualaikum. Salam, beramat lah. Ini banyak tetamu. Ah, banyak yang ngancongin, mak. Bilangin saya janda lakinya mati. Lu mau gua gonceng pulang lu. Apa dia bilang? Minep di rumah si Seri. Dia bilang apa? Laki saya mati, Bang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Woi, ada. Ih, ada. Orang dia bilang mati lakinya. Mati. Kontol kuda marah-marah, marah-marah. Kenapa emak marah-marah? Assalamualaikum. Mak, Ya. banyak mungannya. Ya, Mak, Ya, ini. oh, orang mana, Mak? Orang ini. Mak, Hah? ini Gue celang apa? Gue celang. ininya, Mak, Mak. Ini anaknya. Bintang semua. Ini nih. No. No. Hai. Cakep begini sama gua tuh ya. Jilahut, Mak. Apa? Kalau nak nih. Lah, emak itu tengahnya palanya terang amat. Gua lagi nonggeng, kapal lihat cueng ke bawah kapal separuh. Mak, Ah, dulu paling gua kelihatan. udah makan belum? Menun. Bilangin kayaknya. Mak mau makan. Mau. Noni rumah saya anak mau. Mau. Nol memek. Nol memek. Merok memek enak mak nih belah-belah. Nggak enak nih jomblonya. Nah, udah lah. Minum semua. Malah emak mangus malah. Hei. Mau ngapain itu? Hah? Jangan dipakai lagi udah. Waduh, pantesan begitu, Mak. Cakep doi begini ya. Pantat monyet. Iya, Mak. Kayak lagi viral. Dengan lagu Janda Mana. Oh, memang lu? Janda mana? Janda mana yang palanya botak? Itu mengatain gua, goblok. Assalamualaikum. Salam. Tamu banyak amat. Mak. Ya. Mak doyan tai kiper. Doyan. Tai kiper doyan. Doyan enak. Awas nggak dimasak mati mas saya. Emang? Kita tai kiper. Iya enak dah mah lagi. Tai kiper yang biasa di main bola. Ini embung lagi. Siapa itu, Mak? Wah, Mak. Salah itu. Oh iya. Mak, kita minta lagu yuk. Noh, ke abang-abang ngono noh. Iya. Bakal Bapak Hajat ya. Bapak Hajat, orang kamar semuanya. Waalaikumsalam. Belum. Iya. Lagi duduk. Saya, Mak minta lagu dah. Mak. Enggak, tadi mobilnya mogok di jalan. Mogok makannya somai. Mobil mogok pakai somai. Hah? Aduh ngeliat di sana sih emang nggak simpang mau gua. Atau mau disiapain? Mending bawa berat, bawa kulkas satu. PKS. Mak udah minta lagu dong. Dulu mikirin dia makan somai 2 piring gitu, kembul aja. Kata kita nyampe kagak ada ke kamar. Ah. Bodoh amat mana makan sana pendek. Kata gua bukan si cinggal. Waduh. Saya juga jengah mak dia nanya. Nenek-nenek sekarang ada giginya tapi menyon itu. Wah, apa gua? Kue bulu menyon. Mama coba minta lagu. Dulu gua no cinglau. Sama cinglau. Jatuh tadi potong bayaran dibagi 75 ngeruang. Orang mengikat apa? Ma udah minta lagu. Dulu cerita ini cerita kulkas. Bukannya minta lagu. Bukan. Ih, Ma. Koma, Bang, ngutang somai dulu ke. Coba saya yang minta dah. Coba lu yang minta. Ma lama. Ya dah, coba. Ma tungguin di belakangnya. Ya, Mak. Mau apa? Sawan-sawan lu. Mak, kita digentak. Apa kesewan saya? Salam. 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 Lenong. Iya. Minta. Ambil dah. Ya emak minta lagu. Ya udah ambil, jangan ngerepotin yang. Ini emak mau minta lagu. Lagunya lagu apa? Kali Jodoh. Kali Jodoh. Bisa nggak emak nyanyinya? Jali-jali Kali Jodoh. Nah, ya bener dong. Bisa. Bisa gua. Coba, emak mau nyanyi. Iya. Coba saya mendengar dulu. Nih, iya. Nyanyi nih. Ai, laju-laju nona perahu laju. Oh, gampangnya? Gampangnya. Dang dong ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Kecerek. Abang lagu lah ada percetnya sih, Mak. Kecerek telur. Oh, kecerek. Gampang itu, Mak. Gampang. Iya. Bisa. Bisa. Ayo. Mak, besok Mak jangan pulang lagi, kita belanja ikan aja ke Kamal, Mak. Tahuan. Ai, keramat apa hajat di Kali Angking. Dong dang ding dang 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 percet. Aduh, jangan ngikutin mulut gua. Nyanyi. Gambang. Lama ngajarinnya begitu. Iya, cuma ngajar kami gambang. Dang dong ding dang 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 dang. Kalau mau nyanyi gambangnya begitu. Iya. Coba ajarin gambangnya. Coba, ayo. Waduh, benar. Rok lu apa, Dek? Samsu doyan Samsu. Gampang tuh ya, gampangnya Iya, begitu ya. iya. Bisa tuh Kang Gampang ya. Bisa. Suling pakai nggak? Mati lagu. Suling pakai. Pakai. Romong? Pakai semua komplit. Oh, jadi satu-satu ya. Iya. Mana besok Oh, iya dah. pindah lagi. Lama. Sama kalang. Ai, keramat apa orang Kamal di Kali Angking? Ini lagu apa ini? Iya. Kita sih om yang. Iya, iya si baba. Iga ni mo. Iya, ni mejen ah. Iya tokong ah. Mak. Ini lagu apaan, Ini Mak? emak nyanyi, katanya satu-satu. Atau nyanyi udah. Makanya kau gua mati. Lemah. Ai, breng. Nah, Oh, bareng maksudnya Kali gitu. jodoh. Iya. Jangan satu-satu, Mak. Sekali bareng. Kayak mengutin kue. Iya. Ini nenek-nenek mati kagak mau sih ya. Nyumpain dulu, injek. Lagu kagak bener. Tadi emang kagak capek begini aja. Ya, capek kagak hambal lu sono. Udah kayak ikan ini, ikan kena embrin. Begini, Begini aja gak awak gua gak kurus-kurus. Kayak bubur laut juga. Ampun. Ai, keramat apa Ibu Hajat di Kali Angking? Woi, nyanyi. Katanya bareng. Itu bareng nyanyi. Ih, pakai nongkrong di situ. Barang gua tumpuk lagi. Nyanyi. Lama, nyanyi, Mak, nyanyi. Aduh nyanyi gurabak. Itu katanya bareng. Yang enak. Oh. Nyanyi buat Yang orang sini, Mak. berirama gitu. Iya, betul. Iya. Jangan satu-satu. Nah, ini. Lah, 75, 75. Ada 75 ke berapa? Lah, 80, 80. Ya. Naik goceng. Hari ini baca apa, Mak? Ai, Kagak nenek-nenek gua mati. ai, Yang bener apa, Mak? Yang bener. ai. Ai. Ah, Ah, dah. Dah, mulut udah kayak empot ayam begitu. ai, ya. Mama kita obatin dulu ya. Nah, jadi. Jadi dah. Jadi ntar gua gaplok dari nenek-nenek. Ai, ai. Ai, a, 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 mau kemana a? A, kroak, kroek. Ya, ini. A, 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 Apa itu? A? A, A. Gua semprot dulu ya. Mau disemprot nggak? Jadi nih. Nah. Ya Allah punya nenek-nenek begini. Bal, bawa kemana ke mana emak gua nih lah. Kurungin kayak kandang ayam. A, A, A. Ah, kontol kuda. A, ai. Besok lo. Ai, keramat apa orang Kamal di Kali Angking? Sayang disayang, kita yurbayang, saya yuk. Enakan nyanyi mau beca mah ya. Beca merepet kocap lo yo. Kemoga punya laki tukang beca turunan senang. Bapak Ali bewok ada tuh Bapak Ali bewok. Amit amit. Beca jual mah besok mah. Buat bayar yayasan tuh. Tabok. Beca satunya di Beca nagrok aja gak jalan-jalan. Ai, keramat apa hajat di Kali Angking. Jimat apa hajat pakai siang malam saya tangis. Ya kalau katupat saya memang saya panggang mengikhlas. Sayang mengikhlas. Apa, Pak? Jangan lupa tap-tap layar. Ah, pantat layar. Yuk pantat ada layarnya. Itu kedengaran saya, Pak. Jangan lupa pantat layar. Itu tap-tap itu. Oh, Pak. Kita mah nggak bisa ongko tap-tap tap-tap. Kalau rombongan PKKB, Iya, Pak Haji Ali Bewok. iya, Mak. Buat Bapak Haji Ali. Iya. Nah, ada Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Terima kasih. Kalau tuan rumah lompat, saya yang pegang. Pegang Uti. Saya. Iya. Ih. Kalau orang Kamal dah. Bajang, bajang, Iya. betali. Sayang, sayang. Jangan pulang kamu yang sakit. Iya, Mak. Enakan nyanyi, Mak. Iya. Iya benar. Iya. Bajang, bajang, batali. Iya. Sayang, sayang. Bakal pulang bau yang sakit. Kalau dilihat gampang, dipegang susah sayang. Lihat gampang, dipegang susah. Tuh, ditambahin buat saya. Iya ambil. Buat apa, Bal? Oh, 9. Lili. Buat Bapak Haji. Ada Bang Lili. Mas Saman ada Itu Bang kembaran. Lili. Iya. Ah, Itu kembaran Mas Saman. Syukur dah. Tadi saya nyampe di mana, Mak? Nah, ini nyampe di mana aja terus? Kalau di barat bulan di atas langit. Lili. Kalau jali-jali, kali jodoh adalah punya saya. Jali-jali adalah punya. Katanya jali, apa maunya? Ada Bang Lili. Abang Riri, Iya. iya. Mak, Ada rumah. anak-anak pada kemana? Tahu pada kemana ke tuh? Iya. Salam nih. Situ. Ini adek saya, Mak. Iya. Saya mah kagak ketakutan main di sini banyak adek saya. Iya. Aduh aja nong, jangan di rumah aja. Ini kan baru pulang sekolah, Mak. Sekolah pre udah ngambil rapot. Besok, Mak. Ngambil rapot besok mah. Sekolah bawa buku kecil, Mak. Oh itu mah ya yayasan. Itu mah tahu. Ah, Atau mah main dia. Oh, Mak main. Main dia mah. aduh dia yang ngambil gua nyata tangan set. Mak yang tanda tangan. Iya. Nih Sri, Iya, Mak. jangan di rumah aja yuk nong. Mau kemana, Mak? Ngeliat pemandangan yuk nong. Kemana? Pemandangan di sono ini. Iya, kita jalan-jalan. Mak, kita mah kagak mau ikut, di rumah aja lah. Ya di rumah-rumah ya. Saya mah takut. Ah, Iya, minta oleh-oleh aja ya. pasti gue beliin oleh-oleh. Apa, Mak? Paku halus. Kalau jalan jangan minggir ke tengah ya, Mak. Aduh, ketabrak motor gua. Kunci rumah, Mak. Di rumah. Ayo. Iya, takut ngayap. Ih, kayak bubu laut. Ini gua kunci ini. Sana lu. Buat Bang Iqbal, buat Bang Riri, buat Bapak Hajat keluarga. Kalau buang batu timbul kelapa. Bang Arjun, Sekarang begini aja, Mang. bagaimana coba? Kita cari yang namanya itu si Kilap sama kawan-kawannya. Kelapa. Kita harus kita cari. Kita berangkat sekarang. Kita balas dendam sama kita ini. Ayo, Bang. Pasir Maya. Iya. Di hari kita nggak ada penghalangan untuk lagu penting. Mandor Boni udah kita pukul habis. Pokoknya biar gimana kita harus hasil nangkep pajak. Ini hari perintah Bang Kilap. Satu tidak Kepada Nenek apa. Ayo. Ayo udah berangkat duluan. Ayo. Tidak mengapa. Buang satu tidak mengapa. Seorang bujang banyak yang sayang. Hey, hey. Bang Arjun, kita cari yang namanya si Kilap sama anak buahnya. Si Kilap, si Ceple sama si Gape. Betul, Bang. Kita berantas orang begitu ya. Iya, Kasihan sama rakyat kecil. betul, Mang. Ayo, Bang. Ayo, Mang. Kalau ada semua di lojang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang. Kalau ada umur yang panjang, mari kita berjumpa lagi. Mer, kalau gua lihat dia orang sepertinya nenek sama. Padahal kita bertujuan ke rumah dia. Iya, kalau melihat dari belakang itu namanya nenek Emang sama. ada susah nih ditanggung petinya nenek sama. Pokoknya biar sampai di mana kita tagih dia. Ini kesempatan kita. Udah ada tempat. Ayo. Ya ada, ayo jalan duluan. Mulut satu lidah bercabang. Sampai, Mak. Nih, lu mau makan-makan nih warung. Makan di mana, Mak? Oh no. Dia lagi aja, Mak. Lagi sama emak. Udah ketemu lah. Mukanya nggak asing, dia lagi ini. Iya, dari tadi. Mak, Apa? pernah ngeliat emak dah. Aduh, Di Tanjung Pasir lagi dagang gado-gado ya. langsung nih. Ngomong suka bener. Orang, Mak. Bukan saya setan saya. Kok mukanya ada empat? Mana muka? Itu. Banyak amat buku kompak. Tolol ini mah. Mak bilangin Mak janda. Iya dulu apa? Bibirnya kayak burung beo. Bibirnya, Mak. Dia sampai merah begitu sih. Iya, itu perempuan nggak merah nggak ini. Iya. Tahu. Waduh, masya Allah. Iya. Melengkung percis kayak tukang becak, Mak. Siapa? Kenalan, Mak? Iya. Siapa namanya? Saya Mas Aman. Oh, Mas Aman. Iya. Bohong. Saya kayak bingung saya. Pendusta. Emang Bukan Mas Aman. siapa? Saya main ke Tanjung Pasir namanya Uta. Ih, ngeloncong nih. Saya juga kayak ada saya kabur, saya juga dari rumah. Mak kenapa? Saya ikutin malah lari-lari terus. Saya takut ke anak buahnya sekilap. Muka emak asli. Iyalah. Asli muka emak. Aduh iya. Coba maju. Iya. Coba mundur. Iya. Bagusan mundur sama maju. Gua setan. Kaki makanan semua. Iya, gua mah burung kutilang ini. Iya. Ini saya juga kabur. Emang kenapa, Mak? Anak buahnya sekilap nagih terus. Anak buah si Kilap. Iya. Anak buahnya company. Iya. Emak juga ditagih sama dia. Kan saya mah diam di tanah. Dia. Oh, begitu. Ini siapa, Mak? Ini anak saya yang bontot. Anak emak yang botot. Iya. Kayaknya sering pernah lihat saya, Mak. Gimana? Iya, besok mah tahu ikut atau kagak dia. Emang? Oh, di sono main. Pulangnya deket ini, Mak. Iya. Mak, Iya. maaf, Mak. Nggak apa-apa. Saya mengganggu dalam perjalanan, Nggak Mak. apa-apa. Jadi Mak namanya Mas Aman. Iya. Ini majikan saya, Mak. Oh. Siapa namanya, Bang? Arjun. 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 Panjangan, Mak. Iya, itu kayak film, kayak lagu. Lagu. Iya. Udah Iya, jangan. jadi iya lagunya lagu torek itu. Galak ceweknya. Jadi Mak mau ke pasar. Iya. Kali mau ngomong silakan dong. Oh iya. Salaman dulu, Mak. Oh, dari tadi salaman Tadi dulu. dari tadi salaman. Udah gua mau terima dulu. Gua mau janda. Udah ngopi, Mak? Belum. Belum ngopi? Sama, Mak. Mau nanya lagi. Mak. Ya. Emak. Salaman lagi aja, Mak. Mak lagi ngomong sama siapa, Mak? Hah? Ngomong sama siapa, Mak? Nah, biasa tetangga gua. Oh. Ini begini, Mak. Iya. Mak namanya siapa, Mak? Mas Aman. Mas Saman. Ya. Nanya lagi. Budek nih. Mak matanya ada empat itu. Ini bukan mata. Habis Lato, lato. tompel kali. Iya, tahu lu udah sampai nanya lagi. Di sekali. Iya, Muka Mak bagus. kayak kegeplak bukan. Bukan. Kayak apa? Kayak apa tuh? Ah, udah lah. Kecemak. Ya ilah, mana depan mana belakang ini orang. Gua kayaknya bawa bingung. Mukanya rata aja. Mak, Mak boleh minggir dulu, Mak? Oh, boleh. Saya Boleh. Iya. Pulang kalau perlu, Mak. Pulang kalau perlu. Bayar gua. Ini namanya siapa, Mak? Nama saya. Iya. Kenalan dulu dong. Oh iya. Aduh. Mak. Jangan berondong. Iya, berondong. Siapa ini nama? Mak dia dapat beronong, kalau Mak bukan. Neng namanya siapa, Neng? Nama saya Sri, Bang. Oh, Sri. Iya. Ah, yang bener. Bener. Katanya impur. Kata siapa? Kok pacaran tak tahu aja sih? Aku bingung liatmu. Masa saya mau nangis-nangis aja sih? Dong, gini dulu. Ini emak yang demen ya? Ini kok janda ya? Oh, Mak janda. Iya. Buset, dari tadi berbilang kalau Mak janda. Ladenin, Mang. Mau apa tinggal ngomong sama saya. Kalau emak pengen sesuatu tinggal ngomong. Mau apa? Lu ngomong gua ngeri. Kenapa, Mak? Kuping lu kayak kuping gua terbang-terbang. Jangan ngeliat kuping saya, karena kuping saya ketarik beca, Mak. Lu beca narik kuping. Aduh. Jadi Mak janda? Janda. Berapa tahun? 30. Besok ikut saya, Mak. Oh, nikah. Ke tukang las. Nunggu kesipatan dia las. Cerces kayak dia las. Ini siapa yang pacaran? Ya, udah RW terusin. RW. Ya kali-kali aja Tahu jadi RW mana? Nggak ada. Mak, ini anak emak masih gadis, Mak. Iya. Saya nanya. Lah, dari bilang gadis. Nih, Mak. Anak emak kalau ukurannya sama saya. Oh, ukuran. Nih, ukurannya sama saya. Berisik. Ganggu orang pada tidur. Bang, belum selesai pacarannya, Bang. Pacaran. Kancing lo lempeng udah pada pacaran lo. Siapa ini yang kupingnya caplang? Emang gua gajah. Bukannya bajunya si Dornyi. Mak, teman Ma ini. Ih, no. Nggak kenal. Ceple, lu kenapa bengong aja tuh kemari? Ya aja kiper aja. Waduh, iya, kebanyakan panjer nih anak. Susah nih nenek gayung nih dicariin ini. Mamang, Ya Pak, kenal sama saya. kenal Pak dari kemarin juga kenal. Jangan ketawa. Ada mulutnya aja. Kenapa kenal? Lari-lari bulu. Nerari saya di sini Pak. Saya ke rumah Mamang. Bagus. Bagus apanya? Rumah saya mah bagus. Nggak ada, tapi ketemu di jalanan. Ada emang di Nih, jalan. apa yang saya bawa? Buku. Tahu, Ya, ada sama duit, Bu. Betul, Mak. Betul, Mak. Ini yang anak kuda, anak si Dornyi. Bukan anak kebo. Woi, dia sakit sial. Woi, ngentak dong. Enak itu opak, Mak. Sakit. Oh, Pak. Mamang, Ya, lihat pembukuan dari Tuan Tanah. masuk Bapak. Mamang sudah berapa bulan nunggak dari sewaan perahu sama Tuan Tanah. Ingat, Baru 6 bulan. 6 bulan. Iya. 6 bulan bukannya sedikit waktu. Masuk Bapak. Kapan membayar? Besok lebaran. Cih, Lu ngeliat, ngeliat, Iya, Mas. Dilawan janji-janji mulu. Besok udah bayar. Huh? Besok bayar. Kapan membayar? Besok saya bayar. Cih, cih, cih. Sama apa? Mak, kenapa jadi kayak orang Batak ya? Udah diem aja. Kenapa lo nggak mau bayar? Hah? Begini Pak. Iya. Bapak kalau nagih di rumah saya, boleh. Ini kan di jalanan Pak. Gua udah ke rumah lo. Hah? Bener nggak, Per? Nggak ada orang. Nggak ada. Kenapa? Duit saya taruh di rumah Pak. Lu bikin alasan mulu ya. Hah? Bikin alasan mulu ya. Bener. Di... Mau dikandangin lu sama tuan tanah. Bukannya begitu. Duit saya di rumah Pak. Ini siapa? Ini anak saya Pak. Anak lu. Jangan nunjuk ke situ mata orang. Dari situ. Kalau memang itu anak lu, Iya. lu belum bayar upeti yang gua tagih selama 6 bulan. Yang begini nggak beres. Woi, caplang, plang, caplang. Dulu plang. Saya panas, nggak beres ini. Hei, Mama, biar anak lu menjadi jaminannya buat tuan tanah. Oh, nggak bisa Pak. Gua bawa dia. Oh, nggak bisa. Hei, lu nih, waduh kenal-kenal dikit deh anak nih. Ler, Pengen, Mak. ini bukannya anak mandor bunyi. Hah? Ono bujang ya? Ini yang perempuan kok gak kenal ini siapa? Ini anaknya Mas Saman. Kalau kita bawa selama buat tagihan kita, nggak hasil anaknya buat jaminan kita bawa ke tuan tanah. Itu. Oh, ngomong sekali lagi sini. Mau apa Pak? Ngomong. Enak bener ya. Mau apa? Enak Tinggal di emang. tempat tuan tanah. Ngisi. Giran orang datang nagih, nggak ada. Bapak dipakai agak enak Pak. Udah nggak dipakai mah jadi tukang apa Pak? Tukang oncom, tukang tahu. Kenapa? Jangan enaknya apa nih? Ini juga bahasa Indonesia, Bapak Indonesia Pak. Kenapa sama-sama Indonesia? Sembarang. Jangan Pak. Ini benar yang namanya Saman kan? Aduh iya Pak. Itu iya. siapa? Ini anak saya yang baru. Anak? Iya. Mau bayar apa tidak? Ntar Pak di rumah dah Pak. Kalau nggak mau bayar besok di Nusa ini anak buat jaminan saya bawa. Oh nggak bisa Pak. Siapa? Kenapa Tong? Masih ingat saya, Pak? Oh masih kenal lu anak si Dornyi kan? Dorni. Iya gua manggilnya si Mandor Bonyi. Saya anaknya dari Mandor Bonyi, Pak. Iya si Dornyi, Mandor Bonyi lu anaknya. Masih ingat Bapak sama saya? Masih. Saya nggak bakal pernah lupa sama apa yang Bapak lakukan sama keluarga saya. Pak. Betul itu, betul. Aku mah di situ. Plang, plang, plang. Kenapa Tong? Saya sewa di jalanan, Pak. Kenapa? Kali ini Bapak jangan macam-macam. Sekali macam aja. Walaupun Bapak berdua, saya berapa? Berempat. Berempat. Kalau Bapak diperkosa sama nenek-nenek mati urusannya. Ini merkosa. Udah begini aja, Mak. Saya mau tanya. Saya nggak ada urusan lagi sama si anaknya si Dornyi. Oh, nggak bisa begitu. Bonyi. Bunyi. Ya. Gua memanggil buntutnya aja. Gua kesel gua sama mandor Bonyi. Coba Lu saya tahu? pengen tahu tukang beca bagaimana marahnya. Kenapa? Gua bukan boneka. Saya Emang makin lama kayak si Asi. Woi, marahnya. Kenapa kayak perempuan? Hai. Yang kecok melotot matanya, Mak. Nggak bisa melotot gua. Bibirnya mana? Iya, melotot nih, melotot, ayo melotot, melotot. Woi. Kayak ikan manyun gua. Matanya melotot, enggak bibirnya yang manyun. Le. Udah anaknya kita bawa aja. Oh, nggak bisa begitu, Bang. Bawa, bawa. Gua perlu sama perempuan ini, gua bukan perlu sama lu. Bapak mau pulang nggak? Kalau bapak nggak mau pulang, mati nih tukang beca sama saya. Lu musuhnya mana? Plang, caplang, caplang. Ini begini, Pak. Iya. Di mana itu yang namanya si Kilap? Saya mau tanya itu. Udah, begini aja, Tong. Lu jangan nanya si Kilap, lu tanyain aja gua sama si Cep. Saya mau nanya juga sama empok saya keberadaannya ada di mana. Empok lu? Ya Iya. siapa namanya ya? Ini anak muda, anak sidornya nanyain empoknya. Oh. Coba. Udah pindah. Hai, gua tanya anak muda lo. Saya, Gua Pak. tahu lo keturunan dari Bandar Bonyi. Benar. Udah gua katakan. Berapa lu tujuh guru mencari guru, nggak bakal lu bisa ngalahin Bang Kilap dan berikut kawan-kawannya gua sendiri. Mundur. Itu Ini kan bukan mulut urusan lu. Oh, nggak bakal mundur saya Mau sedangkan. kemana nih? Hei, mau kemana lu? Hei. Bi, mau kemana, Bi? Selangkah juga Mundur. saya kagak bakal mundur ini hari, Pak. Jadi pahlawan lu. Oh, jelas. Pengganti daripada orang tua lu membangkang. Kalau belum saya nangkep si Kilap, kagak bakal saya mundur selangkah juga ini hari. Bela sama warga lu. Oh, jelas. Hei, John. Iya itu. Kantongin dulu itu bagus. Ayo. Kalau memang lu ingin bertarung, putra daripada Bandar Bonyi yang membangkang selalu keinginan tuan tanah. Ayo. Mak, sekarang begini. Ada apa? Makan janda. Ya. Kalau emak cinta sama saya, matiin dia, bunuh emak. Maknya bunuh mak, balik tolol, pelang caplang caplang. Belain saya mak. Ini orang jangan dikasih hati. Dia amang antek-anteknya anak kompani mak. Oh, iya. Kalau emak menang melawan dia, besok ikut saya mak. Iya. Mana? Narik becak. Jangan lupa pakai jurus 3 roda. Emang semen. Nenek-nenek dengking. Ada apa? Anak perempuan gadis belum punya pacar. Belum. Mau berjodoh punya mantu saya. Lawan. Pelang caplang caplang. Weh, pedes tuh, pedes ji. Pedes. Lawan. Dulu napa pedes? Duh. Lawan. Saya nggak apa-apa. Iya, kenapa? Per gitu. Per, perer. Per. Weh, Per. weh sakit loh. Lawan mak. Lawan. Nggak apa-apa, saya nggak baik. Yang penting anak emak Nggak bisa. saya bawa. Nggak bisa. Pokoknya tiap bulan pasti ke Tangerang. Oh, beli emas. Bukan. Apa? Meronsen. Ini. Emang dia sakit paru-paru, kerongseren. Nih, ya kerongsen sama dia nih. Oh nggak bisa mak. Nggak bisa. Saya pak masalahnya kuat sama tukang becak. Pulang dah. Siapa pulang? Kita di rumah. Saya suruh ke rumah lagi. Ya. Berarti emas sudah ngelunjak kepada saya. Bukan ngelunjak, saya Ngelunjak kebeneran. kepada antek-antek Saya tuan tanah. kebenaran di rumah lagi mah, jangan di jalanan. Enak aja. Per. Di rumah ada sirintik. Ada sirintik. Ada sirintik. Ada. Lu bawa sirintik kalau kuat. Lu bawa. Kagak Lu bawa. kuat gua. Motor lu kempes lu. Oh dia mah. Gua mau goyang dia setang begini aja goyang aja. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinatang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.